Na mi xeweta varhandziwa ehosini vito ra mina i Dennis Salani hi ta kumeka hi ri swin'we hi karhi hi burisana hi rito ra Xikwembu hi tsundzuxana laha na lahaya hi minkarhi yo hambanahambana a ni mufundhisi a ni mudyondzisi a ni muvhangeli a ni muprofeta no va na ku tsakela ka ku twisisa rito ra Xikwembu. Hikuva rito ra Xikwembu hi rona ri hi nyikaka vutomi ri hi ponisaka ri hi nyikaka ndzhaka ni ku hi tshembisa ndzhaka leyi nga heriki loko hi hlanganisa tinhloko hi ri hlaya hi ta pfunana hi kota ku ri twisisa emadyambyini ya siku ra namuntlha hi ta languta eka tsalwa leri kumekaka eka Matewu 28 tindzimana letitsongo ta 16 ku fika ka 18 16 ku fika ka 18 khume tsevu ku fika ka makumembirhi yona yi hlayeka hi ndlela leyi ta Yesu loko a rhuma lava va khume na un'we vadyondzisiwa lava khume na un'we va ya eGaleliya entshaveni leyi Yesu a va leriseke yona Loko va n'wi vona, va khinsama, kambe van'wana va kanakana. Kutani Yesu a va tshinelela, a vulavula na vona, a ku, Ndzi nyikiwile vuhosi hinkwabyo etilweni ni la misaveni. Hikokwalaho, yanani eka vamatiko hinkwavo, mi va endla vadyondzisiwa va mina, mi va khuvula hi vito ra Tatana ni ra N'wana ni ra Moya lowo Kwetsima, mi va dyondzisa ku hlayisa hinkwaswo leswi ndzi mi leriseke swona. Kutani vonani, Ndzi na n'wina masiku hinkwawo ku kondza ku hela misava. Amen. Vamakwerhu lava rhandzekaka, Hosi Yesu lawani u vulavula na vadyondzisiwa va yena kumbe valandzeri va yena. Xana hi nga twisisa njhani mhaka ya valandzeri kumbe vadyondzisiwa va yena? Valandzeri lava va fanela ku endla leswi laviwaka hi Hosi Yesu hikuva i Vakreste. Va tekile xivongo xa yena kutani hosi Yesu wa va lerisa leswaku fambani ematikweni hinkwawo emimitini hinkwayo mi twarisa mahungu lamanene lawa evhangeli leyi ya leswaku hosi Yesu i n'wana wa Xikwembu hosi Yesu u pfukile eku feni u hi kutsurile swidyoho swa hina leswaku hi kota ku kuma vutomi lebyi nga heriki ni ta mi nyika xifaniso ku fana na loko munhu a kuma ntirho loko munhu a kuma ntirho kwala a nga wu kuma kona va ku basisa jarata leri kumbe khelela mihandzu leyiwani u fanele a endla leswi a byeriwaka swona hi muthori wa yena a nga fiki a cinca leswi muthori wa yena a lavaka swona a endla leswi yena n'winyi a swi lavaka hikuva u tirha ehansi ka swiletelo swa n'winyi wa yena. So na hina namuntlha tanihi valandzeri va hosi Yeso Kreste hi languteriwa ku endla leswi a hi lerisaka swona hayi leswi hina hi swi rhandzaka hikokwalaho loko hi ya ekerekeni hi ya dzunisa a swi ringanangi loko hi helela ku ya kerekeni ntsena masiku hinkwawo. A hi yeni kerekeni hi ya dzunisa hikuva laha ku hlanganiwaka kona hi ri vambirhi vanharhu hi laha na yena a nga kona hosi ya hina Yeso Kreste kambe u ri humani fambani mi twarisa rito ra mina hinkwako laha mi kotaka ku fikelela kona ekule ni le kusuhani emitini ni le swimitanini. Ematikweni ya le kule ni le kusuhani mi famba mi vula rito ra mina mi nga yimeli ku rhambiwa hikuva nkarhi wa tsutsuma nkarhi wa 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 famba wa hi siya ku fuma ka matilo ka vuya ku nga ri khale leswi hi swona swi endlaka leswaku mi vona van'wani va endla na le swibedhlele va ya vula rito ra Xikwembu. Van'wani va nghena emabazini va vula rito ra Xikwembu van'wani va ya la ku nga tala vanhu ku fana na le mavhengeleni va vula rito ra Xikwembu. I ntolovelo lowu na khale a wu ri kona kusukela hi nkarhi wa vadyondzisiwa va Yesu lava a vulavula na vona. Namuntlha vadyondzisiwa va Yesu hi mina na n'wina hi ya ti vula ku valandzeri va yena. U hi nyika xileriso xexo, a hi xi endleni. Kutani wa vula leswaku loko mi xi endla, ni ta va na n'wina hi minkarhi hinkwayo. Hi nga chavi nchumu ku famba hi vula rito ra yena, hikuva a hi vuli rito ra hina. Leswi a swi endla loko a ri kona a horisa vanhu, hina namuntlha ho fika hi vula hi ku hi vito ra yena. Kutani laha hi vulaka ku ri hi vito ra hosi Yesu, u va kona hi xiviri. Loko ku ri ku khongelela muvabyi, Yesu hi yena a khongelela a a a horisaka muvabyi. Hi yena a hlongolaka moya leya thyaka, hi yena a endlaka hinkwaswo leswi a swi endla. U vurile loko a famba kumbe loko a ha vulavula na vadyondzisiwa ku ri, ni ta mi nyika matimba ni ta va na n'wina, mi ta endla mintirho leyi ni yi endlaka na ku tlula leyi ni yi endlaka. Hi rona rito leri namuntlha a ni navela leswaku hi share rona, hi ndlandlamuxa vutivi bya hina. A hi khongeleni. Xikwembu xa matimba hinkwawo ha khensa rito leri mi hi phameleke rona, hi kombela leswaku ri hanya na hina, ri nghena emoyeni ya hina, timbilwini ta hina, ri hi pfuna ku kula endleleni ya n'wina leyo lulama. Amen. Ni ta kombela leswaku loko dyondzo leyiwani na tin'wani tidyondzo swi mi tsakisa, mi like kwala ka video leyiwani, mi tlhela mi subscribe mi mi va valandzeri va va mi hi tirhi hi tirhi hi hi tiyisana. Inkomu.